Laga nos papia puro pa e comerciantenan awoki. Un comerciante semper ta wak tur cos pa baha gasto. Esey asina e ta. Nos tin cu wak pa e gastonan no bay feman cu bo sa nos mantenele den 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 liña. Awoki e situacion cu nos ta wak akinan entre Raf cu e Laft, si nos no firma e Rijkswet ta haña un 30 miyon extra cu si nos haci un calculacion rapido pa cas e ta bay costa bo un 800 florin mas extra solamente di no firm'é. Den nos como un comerciante, mi ta pensando como un comerciante, mi ta kere pueblo, mi ta kere nos mester haña un clarificacion ariba esaki dicon nos no lo firma un cos asina si bo ta scapando masha hopi miyones akinan cu ta bay buta un extra peso riba cada famia di Aruba. Awoki nos no tin tur e detayes ney, nos no ta gobierno, unico co cu nos ta tendiendo ta cu nos ta perde nos autonomia y ami ta kere esey nos como tur e comerciantenan, papiando pa tur e comerciantenan, nos tin gana di sa kico esey ke men, kico ta nos autonomia. So ami fisicamente hende y un hende cu mi ta puntra tur e comerciantenan no por duna nos splicacion kico ta loke nos ke men ke autonomia. So para te na nos comprension awe y nan por bisa mi of bisa nos si nos ta ekiboca pa nos por duna tambe bisa bay oke nan tin rason. Te cu unda nos ta comprende ta cu e parlamentarionan ta bay tin menos practicamente di bisa. Anto a base di esey nan ta bisa nos a perde nos autonomia, so parlamento ta e organo mas grandi, anto yori parlamento tin menos eigenlijk di dicidi. Pero yori ta bin e pregunta na nos bek, ora bo ta tin LNG cu e parlamentarionan a firma 20 aña pa Aruba sin wak un contract. Ke men, nan a bisa ku algo ta bon sin wak e, nan no ni wak e contract. Anto yora nos a puntra nos mes kua autonomia nos ta papiando di dje. Pasobra e ta mustra ku e parlamentarionan ta firma loke e gobierno ta bisa. Mes kos ta pasa den mep i mesun kos ta pasa den avp. Ke men, den nos pensamentu ta parse ku e tur dos partido grandi ta kontra algo asina pasobra nan tin menos poder pa pasa loke nan ke den parlamento. Awoki nos por cambia ley den parlamento, bisa cu bo mester tin dibu cu oposicion pasa un ley, anto yori bo bisa ok, yori si ta algo diferente, nos por wak, yori bo tin mas autonomia pasobra nos ta pasa un ley echt cu nos kier. Awoki te gobierno ta pasa e ley, ke men ami y manera mi ta bisa si bo wak e caso di LNG cu nos tur a firma sin wak, sin wak un contract, yori a base di esey mi nos no ta comprende kico nos ta papiando di dje, ke men nos lo tin gana di sa. Kiko nos ta papiando di dje di autonomia? Nos no tin un pasport arubiano ke men ainda nos no ta komprende esei. Por ta tin negosiashonnan klaramente entre minister president ku Hulanda pero nos lo tin gana di sa yore kiko nos ta bai atras mas ke esei ku nos por bisa pasobra kiko nos tin rason i nos komo komersiante no tin niun problema pa sostene si ta berdad i sali bisa ey nos ta agri ku mep of nos ta agri ku kua partido ku ta pero awo al momento nos no ta komprende kiko ègt e problema ta di autonomia.